He's about to answer your call. For too long have you been praying, and it seems like God is not coming through for you. But He will answer. He will answer. He will answer. He will answer. I've been praying all the years now. I know He's about to answer my call. He will answer. He will answer when you come. Terus ya, sebalut lah. Julle van my beter as hy aan die kant. Die lekker aan die kant van. Oh my Lord. Right net downlotion in die atmosphere. It's so bright sakkie. Nee, as geen hy move. As het regent, as geen hy move. As fijn as jy koud oor die kop sit. Maar ons mense sit die so bright sakkie oor die kop. Because die regent weet, as wie was wat my guy mee. As hy vloek ons mense. As hy vloek. As ek en as die kils om te gaan weg. As hy vloek die water. Are you guys fine?
Welcome to tonight. We pray that you are going to enjoy yourself in the presence of the Most High God. Ek sukkel om die water op te kry. Sê wat? Jy dink nou. As hy moe wat ek sê van die kop ding. As hy moe. Ons mense moet nie meer hoofbedekking dra nie. As 'n skalm. 6. De skalm. Julle groot geraak. Onthou julle dat nie soos julle het ontvang het. Of kan ek alleen julle aan Alzheimer? Wat smaak met julle? Julle gaan 'n groot probleem hê. Julle wat nie wil kopding dra nie. I tell you that. As die Here kom, gaan daar probleme wees. Hy sien die ding as die mathematically gaan jy probleme hê. Nou dink jy, ja, geef my die revelation. Wat beteken die Hebrew of die Griek vir my? Ja, niks Hebrew of die Griek, niks. Tel net hoeveel mense ons net vanavond in die saal. En die woord van die Here sê ons, hy gaan op die wolk verskyn. Want sy met jou hart en hy wolk heel dit moet wacht geworden. Die Here dan weet, hoe gaan sy lyk as hy in die hemel kom? Oh! Die Here moet ons help, die Here moet ons help. Ek wil nie so sy lyk as dit is ook wat ek hoor, hy trap met dit, dan stier ek my mou op, wat die Here weet. Ek gaan nie meer gaan, wat sal mou op, jammer dit nie. Nee, nie. Ek wou al hoe lang om jammer toe te gaan. Hoe lang ek het dit gewis. En daar, by die wind is nog wild nie. God kom ons in die aanwindje, hy kon net vandaan. Sy gaan nog wat Jesus sien, maar God kom vandaan, hy kom in die aanwindje. Jesus is in op die wolke, maar God kom vandaan. En zo, ik weet niet wat James die in de hemel is. Als we dat zelf nog niet in de huis van de Heer. Amen. Amen. We are all gathered here in one purpose, that is to glorify the name of the Lord. Amen. Ik kan me klomp goeders vertellen voor jullie, klomp. Maar ik leek mooi vanavond en ik moet man praten. And I went back to Vaseline. En dan zie je blijk bij waggetjes. As alles nie banger vir die Here. Alles wat ons doen is vir die Here. Ek gaan kom op pakkie chips prys die Here. En mense wat gedink, "Oh, halleluja, toe roep jy met die pakkie prys die Here." Okay, dat is nie vir julle gaan nie anders nie. En ek moet sien dit te vraag. But yes, so we have decided as a few artists to do tonight. Amen. Ons het gesien, okay, wat kan ons doen? As ek op julle monitors nou? Dankie Ben. Dank je, Ben. Het is mijn Ben. Ik kan praten met hulle soos hulle. Wat heb jullie nou uitgespeeld? B. Is jullie aan? Is jullie aan? B. Net een B. Hij is B. Hij is niet B doen. B is C. C. Speel. Kan eens weer B doen vir julle? B. Het jy al van die gehoor? Nou heb ek die gehoor. Okay, die. So leer julle kort straks. Leer. Het vat baie tyd. Het werkt voor al je voeten, maar als je nog banjen zet, is het een probleem. Als je banjen zet, dan moet je hier over een menorah blijkt. Maar mens begin evens. Je begin evens om je dan uit te snijden. Snij mij. Dan zet je een beetje rooi naar vindt. Oké. Game time is the best time. So, gives me great privilege to introduce our next ministering act. Ze zijn van mij voor en ik praat alle mooie Engels. Elke zomer in front. En dan sukkel ik hem Afrikaans te praten. Ik kan niet meer Afrikaans, dan put je koppen klaar komen. Ja, ik relax me haar zo wat. Zayuk. Rijk net die eens haar langs en rijk. Oké, je moet ons personal raken, rijk. Soft and free.
to be softly and freely. Alle goed is in die Bijbel, alles. Okay. So Cape Town all the way from the Boland. She's well known right over Cape Town, not only Cape Town, but all over the peninsula, western, northern, southern, eastern. She's been overseas and she's back. She's a bit of jet lag because she just came back from Robben Island. It's going to jet lag, many personal life, it's going to jet lag. It's going to jet lag on Robben Island. So the tire is different from here at Robben Island. But she's back, so I want you to put your hands together. She's known, okay, die blik in Afrikaans, sy is bekend as die Pinkstermama van die Weskaap. Kom stap, rap, man, en sy jy aan met mekaar voor. Kom to the Romeo! En met die song saam staan. Saam staan! Is seriously.
Mama, wat voor mama nu? Hij is niet sorry. Separate me. In your monkey. Wat is een monkey? Wat is een monkey? Voor monkey say separate me in your monkey. Hallo, always like Allah. Wow, Pastor Ganti is always a blessing to the stages of Cape Town. Let's put our hands together one more time. Okay, dan. As if the sound is like Okay. So she's a blessing to the stages of Cape Town, and I want you to put your hands together one more time for Pastor Bertie. Soundstar. Talking about Soundstar, as jullie weet, misschien hoe lang het ons gepland om die concert te doen vandaag. Exactly 3 weken. 3 weeks. 3 weeks. It might look like 18 weeks. 3 weeks. Ons het decide, ek en Jonathan, ons spijt mosie by iemand die. En ons wil graag morgen wat eiers koop. Ze zei, met je lippen, alles is wit. Als man zei dit. Dus eigenlijk wat ons moet eventjes iets doen voor die heren. En dan bij die heren voor ons. Ja, lach. Want zij pijn ons. Zij pijn ons weet voor die heren. En dan hebben we nooit op zo ons doen met die keek. Hij is pijn. But literally we did 3 weeks. En net ouwens was zei, ouwens, ik kan niet bij jou doen. Ons doen iets voor kaap. Ons doen iets 10 man prijs. Man geld. Ik bij niet. Ik ga zeggen 15 rand. Zie je, maar waar gaan ons al die Caribanis krijgen? Met die Caribanis 15 rand gaat samen. Yeah. So what we decided we want to do this for a price that you guys can come. And we are so happy and glad that you came. So would you be so kind to put your hands together for yourself? For yourself. Say for yourself, though. Make up for yourself. Yeah. And we thank you. Because as jullie niet gekomen zijn, we gaan ons die zaal betalen. I'm joking. Thank you so very much. Ladies and gentlemen, up next we have a young man who was well known with the previous group who toured not only South Africa but abroad. Hulle het alles gewen wat ek kan wen. Hulle sê hom nie weer ou skoene aantrek nie, maar die plakkies loop lekker. Die kapalans wat ons nou hier aangetrek het, wat ons nou gaan aantrek, loop baie lekker. So, he was well known with a group called Total Sins. Well known right across Cape Town, and they hail from the city on Atlantis. Security? En jullie dat laten ze weer zijn. Okay, so ladies and gentlemen, put your hands together for none other than Minister Dion Manchins. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Now, I'm going to teach you something. A security wat ik beschermen. Security wat ik beschermen. Hij gaat zo. Help me lift Jesus higher and higher. Okay, that's no. Niet screen nou niet. Dan zit jullie te. Maar iemand gaat het zo doen zo. Maar ons gaan niet die move aan. Help me lift Jesus higher and higher. Dan gaan we, yeah, 2, 3, 4 and. Help me lift Jesus higher and higher. One more time. Help me
van anderen naar scherp gaat. Nou, als we het even samen doen. Oké, ik ben Engels praten. If we do things together, it puts angels into flight. Kan iemand nou mee zingen? Oké. Nou, het eerste ding wat we zullen doen, kom eens staan op. Kom eens staan op. Oh, waar je van? Sta op. No. Daar zit je stem wat we samen doen. Nou, je eindelijk is al klaar, is dat. Ik weet niet meer nou wat nou wat gebeuren als we samen aan de kap zitten er naar voren. Die keerde dag gaan vis. Ons gaat ze. Als je er recht van Jesus op komt, dan zeg je neighbor, help me with Jesus higher. Zeg het. So help me with Jesus higher, higher. 1, 2, 3, you guys. Help me with Jesus higher, higher. Oh, somebody else take a come on. Help me with Jesus higher, higher. Oh, we bless His holy name right here. Help me with Jesus higher. Bring the beat back. Let's go. Blessed be the name of the Lord. He's worthy of all the praise. En zo hier dingen die we hoe ze elkaar zetten. Mensen van het anders kennen zo. Ik die het van allemaal. Ik heb dingen stik de franchise. So blessed be the name of the Lord. I've come to the garden alone. What to do was still on the roses and I'm here falling on my feet. The sun of God still raining. Come sing with us. He speaks and the sound of His voice is so sweet. The birds they hush their singing, and the melody that He gave to me. And He walks with me and He talks with me and He tells me He is all.
for the cross, Father. Thank you for your love. Thank you for what you've done for us. Ever Ja. En dan nog een tijd zoeken. Jullie denken echt goed. Jullie denken echt goed. Kan je met je gezicht Put your hands together for my friend, Dion Ventures. Hij kan zingen. Hij mag maar zingen. Ik weet niet of jullie dat song kennen. Ik wil dat Jezus
opgestaan. Ek is nie cool as het by die Here kom nie. Los my dan. Ek kan maar mooi lyk soos ek hier staan. Met die mooiste plat neus in die Weskaap. Ek kry baie boesmantjies. Maar hierdie boesman is 'n netjiese boesman. Halleluja, Jesus het my mooi gemaak. Oh, die mooiste wat ek kan kry. Jesus. Die ander gedeelte sê my lewensredder. My lewe. Die binne in my. Baie dankie moeders dat julle saam met my gesing het. Baie dankie. Ek moet sê uitkom van die moeders. Amen. Okay, so up next, ladies and gentlemen, he graced us with his gift earlier on. And I believe this man is still going to go. He's still... Ik wil jullie vermaan. Ik wil jullie vermaning aanvaarden. Jullie willen niet meer vermaan worden. Jullie willen niet van dat jullie hoeden af is, maar jullie meer vermaan worden. En van dat jullie de bijtjes uit te trekken, maar jullie moeten meer... Ik vermaan jullie! Fuck it! Oh, los op. Moet je eens beginnen voor zo'n video pranks, everybody! Amen. Hoe gaat het daar, dierbaren? Gaat het goed? Praise the Lord. I think we're all here for one reason and one reason only. And that is to celebrate the risen King. Is that right? So I think you guys need to be ready to get your praise on. Are you ready? Okay. Ik denk in allemaal kan zingen. Wie kan niet zingen? Otherwise we give you a crash course now. Allemaal kan zingen, right? Okay, so ik ga iets een beetje different try vandaag. Is that right? Let's do it. Ik wil een verdeelde choir. Can I do that? 3 sections. Okay, now I want you guys this side to sing something like this. Wat van ons? What's going on, brother? What's going on? Die boeren! Can you see that? That's it. Okay, let's put a beat to that. Keegan. Beetje louder, beetje makkelijk. Okay, that's cool. You've got that. Okay, now I want the little guys to sing something like this. That's the blues. You've got that. Okay, this side.
face tomorrow. As die mense wat verstaan, as dit nie vir die Here was nie, so ons nie gewees het nie, but to God be the glory, great things He has done. I declare tonight that He is alive. As if glory be to
God. Nou, vanaand is 'n spesiale aand want hy is 'n werklikheid en hy lewe tot in alle ewigheid. And this is the reason why we need to look at the birth, the crucifixion, the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. Die duiwel kan die birth gehandle het. Hy kan die crucifixion gehandle het. Hy kan die death gehandle het. But there's one thing that they could not handle, and that is the resurrection. This man saw it by your It's like him. Glory be to God. So we thank the Lord very quickly as we look at the situation. We cannot, you see, we need to understand that life consists of sweet and bitter and bitter and sweet. In other words, you cannot have a morning without an evening. You cannot have roses without thorns. You cannot have healing without sickness. But you cannot have a crucifixion without a resurrection. Dis die samen met haar is al opstanding. En ons op vanavond die Bijbel laat verstaan dat onze Jesus is nie meer in die graf nie, maar die Here het opgestaan. And so when Jesus died, something happened in the corridors of hell. The Bible says he went down into Hell's hole in Hades. And the first Adam committed high treason and he sold the humans. So when Jesus died, something powerful happened as he moved into Hell's hole in Hades. We now need to understand that the enemy had the keys. En toe Jesus afkom, as hy toe Jesus afkom, as die mense wat verstaan toe Jesus afkom, iemand gee hom 'n prys, hy kom af. En toe hy afkom, toe begin die hemele op aarde te staan. Angels began to stand in attention. Saints began to worship. And the demons began to tremble. Because die duivel verstaan, iemand kon hom af. Binne in die Hell's hole in Hades. And they could not handle that person. En wist jy someone may say, nou, moet Jesus wees. Iemand gee die Here naam. En toe hy vra wie is het wat kom, toe gee Genesis 'n antwoord. Because in Genesis 1, seed of the woman, Exodus, Passover lamb, Leviticus, high priest, Nimrod, smith and rock, Deuteronomy, faithful prophet, Joshua, Lord's host, 1st and 2nd Samuel, root of Israel, 1st and 2nd Kings, King of Kings, 1st and 2nd Chronicles. He is the psalmist of heaven. Ezra, Jeremiah, he is the weeping prophet. Isaiah, faithful and true. And so now we need to understand as we move into the major prophets that Malachi says he redeemed us. And in Matthew 7, Mark 5, John, Son of God. Romans 1 and 2, Corinthians, he is first, grace. And now when we come into Jude, he is faithful and true. Revelation says he's the Alpha, the Omega, the beginning and the end, the first and the last. I'm here to tell you he's a dead man raiser. He's a burden bearer. He's a lame healer. He's a devil destroyer. He's a blind eye opener. He is not dead, but he is alive. Somebody give him a resurrection praise. Alive. Let me conclude. Wat ik kon roepen. En ik dacht daarom is een slap. Want ik denk in de avond met mijn... En dan slap mij. Gewoon een schreeuw op. Want wat dan is slap. Dus ik denk, pastor. Pastor. Zet je van kleins af op. Gewoon net een kans. Ik wil net gewoon ietsje doen. Ik weet die mannen van hier, dat is dus. Ik heb wat reden daarom die wolf. Nee, this is my spiritual sons. This is my spiritual sons. I love them. I love them. I got a grace on you guys.
Het was net zijn liefde aan je. Het was net zijn liefde aan je. Het was net zijn liefde aan je. Op die jongen wachten hoe het gaat. Voor jou, het wordt mij. Voor jou, het wordt mij. Voor jou, het wordt mij. Op die jongen, dat was net zijn liefde.
dit en alles lang bekeerd. Ek is lang bekeerd. As jy enige mense wat hier van die uitties af bekeerd is. Die 80er jare. Ek het al van uitties bekeerd. Ek is gebore in 1984. Ek is bekeerd van 1985. As al wat ek ken net keer, ek ken nie Joel en niks anders nie. Ek ken net keer, bring it down. Oh, stap Maria, je roept vijf naar die graaf. Je moeder stap Maria, je roept vijf naar die graaf. Halleluja, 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 die heeft op de straat. Je moeder stap Maria, je roept vijf naar die graaf. Je moeder stap Maria. Van de kring rondom
MC John. That is the awesome thing. Now let's come to the now generation. Give me. Can we come to the now generation? Where's the youth? Where's my God is good, though. My God is good, though. Whatever extra. Okay, let's easy problem. Same as one langs aan jou, sy maak my vas as hy. Sy maak my as hy. Oh, los my. Here we go! Hey, my God is good, though. My God is good, though. Everybody, 1, 2, 3. Somebody shout glory! My God, ik heb lang last van de kans. Van die jaren. Shit. Iemand brengt mij als mijn pomp. Alsjeblieft. Alright. We will stand on the yellow band of the stage. I never will be a shape. Shape a biggie. Shape a biggie right there. Get what it on. Awesome today. I think we're gonna finish now. And at this point in time, I'm gonna call upon a dear man of God. He's been up, gonna come up again, and we're gonna have our last item. Did you guys enjoy it thus far? Amen, amen. As nog voor jullie praat met jou, maar laatste 200 rand uit al. Ik zal je achterwees.
vir die mense daar voor gee wat is word hy nog allemaal by mekaar gesit en dit is op 'n split kom direk na my toe. En hy was hier so jokie. Okay. So at this point in time, before we go into our last item, one more time, put your hands together for Don Vino Prince. He's accompanied by his son. Sy seun speel al die heel tyd agter Aiden. Aiden Prince. For God so loved the world that he gave his only son. And I think when Jesus decided to take our sins upon himself, I think his father was very proud, and I would like to invite a very special guest tonight. Come and do a song with me. His name is Aiden and he's 2 years old. He's going to tenor sax. Aiden Prince.